pinuputol na pala. Na-miss ko si Ulo, Peppa Pig. Peppa Pig, sa Ulo. Okay na, sige. Andiyan si Kuya. Pinuputol na. Ng kanyang... Ang tawag niya sa ano yan? Ano yan ah? Katana yan ah. Yan. Basag yung sus. Dali may sus, kumukuba. Gentle oh. Santa, yung lechon mo, pinutol na. Look. Putol na ang lechon. Putol na yung lechon. Lahat nag-aantay sa lechon. O, andun si Uji. Okay, lechon na kami. Magle-lechon. Hi, Amelie. Hi, sweetie. Lechon na tayo. Tingnan mo. Oh, lechong manok. No, lechong Peppa Pig. Okay. Madami-dami yan. Marami tayong kakanain. Madaling pang putulin. Malambot. Ito lang. Nanay, isa pang tadtaran para sa balat. Saka sa laman. Sangkalan. Sangkalan. Nandun sila lahat. Nag-aantay sa lechon. Nagtaantok si Be. Wait pa si Jefter kita. Absent pa sila eh. Si Kyrie. Absent sa mga.